Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd. Nama saya Muhammad Haris Imam bin Mat Sobri daripada DPM 1A. Hari ini saya akan membacakan surah Al-A'la. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a. Maksud daripada ayat surah Al-A'la ayat 1 hingga 4 ialah bertasbihlah mensucikan nama Tuhanmu yang maha tinggi dari segala sifat-sifat kekurangan, yang telah menciptakan sekalian makhluknya serta menyempurnakan kejadiannya dengan kelengkapan yang sesuai dengan keadaannya, dan yang telah mengatur keadaan makhluk-makhluknya serta memberikan hidayah petunjuk ke jalan keselamatannya dan kesempurnaannya, dan yang telah mengeluarkan tumbuh-tumbuhan untuk binatang-binatang ternak. Ringkasan daripada surah Al-A'la ayat 1 hingga 4 ialah: yang pertama, dinamakan surah ini sebagai surah Al-A'la yang bermakna yang maha tinggi, kerana pada awal surah Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umatnya untuk mengakui sifat Allah yang maha tinggi dan maha agung. Tiada siapa yang dapat mengatasinya. Yang kedua ialah surah ini juga dikenali sebagai nama yang diambil daripada ayat pertamanya dengan penuh Sabbihisma rabbikal a'la. Kelebihan daripada surah Al-A'la ayat 1 hingga 4 ialah: yang pertama, penyebutan Allah yang maha tinggi. Surah Al-A'la dimulai dengan menyebut nama Allah yang maha tinggi, Subha, yang berarti menyucikan atau memuji Allah. Ini mengingatkan kita untuk selalu mengingat dan mengagungkan Allah yang Maha Esa. Yang kedua ialah mengingatkan pada kebesaran Allah. Surah ini mengingatkan kita tentang kebesaran Allah yang menciptakan segala sesuatu dengan sempurna dan mengendalikan seluruh alam semesta. Ayat-ayatnya mengajak kita untuk merenung penciptaan Allah dan keagungannya. Intisari kandungan di dalam surah Al-A'la ayat 1 hingga 4 ialah: ayat kedua dan ayat ketiga menekankan kebesaran Allah sebagai pencipta segala sesuatu yang menciptakan dengan sempurna dan mengendalikan seluruh alam semesta. Ayat-ayat ini mengajarkan kita untuk merenung penciptaan Allah dan mengagungkannya. Terdapat dua pengajaran yang dapat di dalam surah Al-A'la ayat 1 hingga 4 ini ialah: yang pertama, mengagungkan Allah yang maha tinggi. Ayat pertama surah Al-A'la mengajarkan kepentingnya mengagungkan dan memuji Allah yang maha tinggi. Ini adalah pengingatan bagi umat Islam untuk selalu menghormati, menyucikan dan memuliakan Allah dalam setiap aspek kehidupan mereka. Yang kedua ialah merenungkan kebesaran Allah. Ayat-ayat berikutnya menekankan kebesaran Allah sebagai pencipta yang sempurna dan pengendali alam semesta. Pengajaran ini mengajak umat Islam untuk merenungkan tanda-tanda kebesaran Allah di dalam sekitar mereka, seperti alam semesta, ciptaannya dan keajaiban alam. Ini mengingatkan kita akan keagungannya dan pentingnya merenungkan tanda-tandanya dalam penciptaannya. Sekarang saya akan membacakan surah Al-Waqi'ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aitumul ma'allazi tashrabun wa antum anzaltumuhu minal munzi am nahnul munzilun. Maksud daripada surah Al-Waqi'ah ayat 68 hingga 69 ialah: selain daripada itu, tidakkah kamu melihat air yang kamu minum? Yang kedua ialah:
kamukah yang menurunkannya dari awan sebagai hujan, atau kami yang menurunkannya? Kelebihan daripada surah Al-Waqiah ayat 68 hingga 69. Surah Al-Waqiah ayat 68 hingga 69 mengandungi pengajaran yang penting dalam Islam. Tetapi dalam tradisi Islam tidak ada catatan khusus mengenai kelebihan atau keutamaan tertentu dari kedua ayat ini. Namun seperti yang dijelaskan sebelumnya, ayat-ayat ini mengandungi pesan yang penting tentang bersyukur kepada Allah atas karunia-Nya dan menghindari keadaan yang tercela. Ringkasan daripada surah Al-Waqiah ayat 68 hingga 69 ini ialah, jadi kedua ayat ini mengajarkan pesan penting tentang bersyukur kepada Allah, mengenali karunia-Nya dan menghindari keadaan yang tercela dan meremehkan nikmat-nikmat-Nya. Intisari kandungan yang terdapat dalam surah Al-Waqiah ayat 68 hingga 69. Intisari kedua ayat ini adalah mengenali pentingnya bersyukur kepada Allah atas segala karunia-Nya dan menghargai nikmat-nikmat-Nya. Manusia harus selalu sadar bahawa semua yang mereka miliki adalah hasil dari kebaikan dan kemurahan Allah. Dan oleh kerana itu mereka harus bersyukur dan mengenali karunia-Nya dalam kehidupan seharian. Terdapat 5 pengajaran di dalam surah Al-Waqiah ayat 68 hingga 69 ini ialah: yang pertama, pentingnya bersyukur. Yang kedua, kewajipan mengenali nikmat Allah. Yang ketiga, tidak meremehkan nikmat Allah. Yang keempat, sikap hati yang demikian penting. Yang kelima, pentingnya tafakur. Jadi, pengajaran utama dari surah Al-Waqiah ayat 68 hingga 69 adalah tentang pentingnya bersyukur kepada Allah. Sekian, terima kasih.